Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа тохсус тоҕо. Быйыл сайын Маайа кыыс муода идэлэннэ. Күн аайы араас оттору, сибэккилэри, силистэри түөрэн дьиэтигэр аҕалар буолла. Ол аҕалан араастаан тэнитэр, куурдар, хатарар, кинигэлэр быыстарыгар кыбыталыыр. Туох бөҕүн-сыыһын мунньар буолан хааллын бу? Маайаны эбэтэ Кэтириис эмээхсин мөҕөр. Оскуола соруйбута ээ, дии сатыыр Маайа. Үөрэххэ наадалаах. Наадалаах буоллар хомуйдуннар эбээлэрэ. Тугу да гыналлара суох буолан, олоро сатаан ол-бу буоланнар. Биир күн Маайа ордук үгүс сибэккини булан үөрэн-көтөн кэллэ. Эбэтэ ол күн кинини ордук күүскэ мөхтө. Өлүү түбэлтэлээх Маайаҕа доҕоро Нина кэлэн бэйэтигэр ыҥыран ыгылытта. Эбэтигэр икки ыаллара эмээхсин кэлэн олороннор «Былыргы кыыс барахсан иистэнньэҥин ыанньыксытын эриэхсиэт, аныгы кыыс суруктан атыны билбэт» диэн сэһэргэстилэр. Ыксыы сылдьан Маайа эбэтигэр эттэ: «Гербарий эбээ, гербарий!» уонна доҕорун кытта баран хаалла. «Кир барый диэтэ дии кыыһын, арай уол баар» диэн эмээхситтэр аймана хааллылар. «Инньэ диэтэ дуо, ити кыыс?» Кэтириис тула холоруктуу түстэ. «Диэтэ, диэтэ кыыһын, киэр барый, эн мэһэйдээмэ» диэн чаҕылытта, арай уол баар. Кэтириис ойон турда, кыыһын сайын аҥарыгар диэри мунньан муҥнаммыт гербарийын көтөҕөн силлиргэхтээн кэлэн уокка тоҕо кутан кэбистэ. Киэһээтигэр Маайа кэлэн ытаата, Гербарий диэн от эгэлгэтин хомуйуу аата буоларын кини эбэтин киэр барыы диэбэтэҕин өйдөтө сатаан кэбистэ. «Чэ-чэ, киэр барыы диэбэтэх да эбит буоллаххына, араас оту-маһы хомуйар идэҥ аанньа идэ буолбатах» Ытаан-ытаан баран Маайа эмиэ сибэкки хомуйа барда. Сайын икки саҥарын быһа хомуйан доҕорун Нина дьиэтигэр тэнитэн, куурдан, хатаран, кини оскуолатыгар күһүн араас от эгэлгэтин сибэкки арааһын гербарий оҥорон илдьэн туттарда. Учууталлар Маайа үлэтин бэркэ биһирээтилэр. Ол үлэни оройуон үөрэҕин салаатыгар илдьэн туттардылар. Арай кубулҕаттаах дьибилгэттээх кулун тутар ый биир сипсиэрдээх күнүгэр Кэтириис эмээхсин соҕотоҕун олордоҕуна почтальон уол ыстанан киирдэ да эттэ: «Ыччаа, тоҕон кэллим ахан. Эһиэхэ телеграмма баар, Кэтириис. Бай, ол хантан? Москваттан. Эчи доҕоор, кэбис доҕор, Москваҕа билсэр дьоно суох дьоммут. Алҕас буолуо, атын дьоҥҥо кэллэни. Эки кыыскытыгар Маайа Сидороваҕа кэлбитэ. Оо, бэ, Сидоров ааттаах элбэх ини, кэбис доҕоор, алҕас буолуо. Аҕыйах хонугунан пионерка туйгун үөрэнээччи Майя Сидорова кыыс аата оройуон үрдүнэн тарҕанна. Майя Гербария Москваҕа тиийбит, үөрэхтээхтэр хайҕаабыттар, Саха сирэ дэлэгэй да үүнээйилээх үтүө да дойду эбит диэн биһирээбиттэр. Майяҕа бириэмийэ анаммыт. Арай сайын маҥнайгы аҥарыгар үүнэр оттор сибэккилэр суохтарын үөрэхтээхтэр дьиибэргээбиттэр, ону Маайа үлэтин улахан итэҕэһинэн аахпыттар. Маайа онтон сүрдээхтик хомойдо. «Оо, хараҥабыт баар ээ, хараҥабыт баар, биһиги эмээхситтэр эрэйдээхтэр» диэн баран Кэтириис кэлэн Маайа төбөтүн имэрийдэ. «Бэрэ, тоҕо ити курдук эттиҥ Кэтириис?» диэтэ совет председателэ Аким Дмитриевич. «Тоҕо ити курдук эттэ Кэтириис?»